Učimo se japonščina. Tema lekcije: kuhinjsko shranjevanje. 食品保存容器。Posoda za hrano. 弁当箱。Škatla za malico. 食品保存袋。Vrečka za hrano. 冷凍用袋。Vrečka za zamrzovanje. ラップ。Živilska folija. アルミホイル。Aluminijasta folija. パントリー。Shramba. キッチンキャビネット。Kuhinjska omarica. キッチンの引き出し。Kuhinjski predal. キッチン棚。Kuhinjska polica. スパイスラック。Stojalo za začimbe. 袋クリップ。Sponka za vrečko. 食器用洗剤。Detergent za posodo. 食洗機用洗剤。Detergent za pomivalni stroj. 食洗機。Pomivalni stroj. 食器用スポンジ。Gobica za posodo. 食器用ブラシ。Krtača za posodo. こすりブラシ。Krtača za ribanje. たわしパッド。Čistilna gobica. 水切りラック。Ocejalnik za posodo. 台所のシンク。Kuhinjsko korito. シンクのストレーナー。Cedilo za korito. キッチンペーパー。Papirnata brisača. 掃除用クロス。Čistilna krpa. 掃除用シート。Čistilni robčki. 掃除スプレー。 Čistilni sprej. スプレーボトル。Pršivka. ゴム手袋。Gumijaste rokavice. ゴミ箱。Koš za smeti. ゴミ袋。Vreča za smeti. リサイクルボックス。Koš za recikliranje. コンポスト容器。
Kompostnik. ほうき、 Metla. ちりとり、 Smetišnica. 床用雑巾、 Talna krpa. 食洗機、 ラップ、 キッチンペーパー。 Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.